Salam serakup ngau salam tabi basa. Begulai ngau aku Jessica Chung ba Berita Iban jam 4 lemai. Tu entara isi berita. Raban Pekerja Trafik Khas, Opis Menteri Pengangkut udah merambu lima chara sementara enggau timpuh panjai mutarka penyekut jalai alun. Tebal agi di sepemanjai Jalai Kuching Ranger Depot, Sungai Tapang enggau Kuching Sentral. Menteri Opis nya Datuk Lee Kim Shin madahka, perambu keterubah iya nya ngengkah polis trafik lebuh ba timpuh ke dedat ba simpang ari Jalai Depot Kuching Ranger enggau Jalai Lapangan Terbang Kuching. Kelimpah ari nya, ngemendarka entukar keluar ari Jalai Depot Kuching Ranger nyentuk ke ujung jalai alai keluar enggau masuk. Perambu ti kedua iya nya nukar siti ari empat lurung ari Serian ke Kuching ba simpang Padang Bilun Kuching nyadi jalai alternatif, nyengkaum pengadang konkrit. Berebak enggau nya, ngaga jalai tama enggau pansut nengah jalai besai ngambi ngelancharka pejalai trafik ari Serian ke Kuching nengah Batu Empat. Ku Lee madah agi, perambu ti keempat iya nya ngaga jalai penyambung ari Sungai Tapang ke jalai baru ke dikemendarka ba Samarahan. Tinda ungkup projek nya deka dipansutka ba taun baru enggau belanja dikena bejalaika projek nya udah diungkupka perintah besai. Nangkanka nya, perambu ti kelima ku iya madah, merambu baru Kuching Ranger Depot Road nyadi simpang tiga sereta masang lampu trafik ngambi ngelancharka trafik di endur nya. Pansik silik deka dipejalaika dikena ngelala penanggul trafik lalu mansik baru utiliti ke diguna. Inisiatif ngatur program Tourism Awareness dipeda ulih narit peranak setempat ngaul diri dalam industri dagang temuai, tebal agi di sitak Kunsil Negeri Dun Telang Usan. Pekara nya dipadahka Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal, Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah. Ku iya madah, Dun Telang Usan tu dipeda bisi potensial dikemansangka nyadi kandang endur nemuai baru ke tebilang ba utara Sarawak. Iya mansutka jaku nya lebuh bejadika pengawa nangguh Program Tourism Awareness kandang menua Telang Usang. Program nya diatur Opis Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Sarawak, MTEC, enggau kerejasama Opis Kandang Menua Telang Usang sereta Palan Servis Dun Telang Usan maya Hari Lima. Ku Karim madah, temuai datai ke Baram enggau Telang Usan bisi mayuh pilih seraya ngasaika pemanah rampa menua asal enggau belajarka sentang main asal komuniti orang ulu ke chukup narit ati. Berindik enggau nya, Karim pechaya Baram enggau Telang Usan bisi potensial besai nyadi destinasyen temuai datai nemuai. Ejensi Penerit Atur Maritim Malaysia Zon Maritim Bintulu ngetan dua buah bot tunda enggau dua buah tungkang ke disangka mindahka barang bechukai nadai pemendar. Kes tu nyadi ba kandang Dor Tasik Bintulu. Ku Sapit Direktor Operasyen Zon Maritim Bintulu, Komander Maritim Effendi Mohamed Fadil, semua bot tunda enggau tungkang nya ditemu ba endur lebih kurang 2.1 batu nautika ari nanga Sungai Kemena, Bintulu, urung pukul 10.28 pagi maya Hari Lima. Iya nerangka asil ari peresa tetemuka sida benung bejalaika aktiviti mindahka barang bisi chukai dipelabaka Kuari Das. Nangkanka nya, kes ditasat ba baruh Akta Kastam 1967, Ordinan Perkapalan Saudagar 1952 enggau 1960, Akta Lembaga Pelabuhan Bintulu 1983 enggau Kanun Tanah Sarawak 1958. Kitai betemu baru. Peranak ke mendam ba Kampung Merakai diatu ulih ngasaika bungkur bekal ai enggau karan 24 jam. Ku Menteri Utiliti Sarawak Datuk Seri Doktor Stephen Rundi Utom madah, opis menteri iya diberi tanggung pengawa bejalaika visyen nya. Ngambi ripot ari UKAS, tu seririh enggau juluk Perintah Sarawak deka mekalka bungkur bekal ai enggau karan 24 jam manggai taun 2025 di serata nengeri tu. Iya madah peranak di Kampung Merakai suah napi penanggul ai lalu sida bepanggai ngagai ai ujan. Taja pia terang iya penanggul nya ulih diputarka lebuh projek masang paip bungkus 5 juta ringgit udah tembu kena Disember 2019. Berebak enggau nya, iya madah agi, 69 ruang bilik udah nerima penguntung enggau ngasaika bekal karan 24 jam ke udah disambung penuh ba taun 2016. Bekal karan nya disambung dengan grid skim RES enggau bungkus 5.99 juta ringgit. Iya mansutka jaku nya ba pengerami bejadika projek utiliti Merakai di Pelilih Serian maya Hari Empat. Nangkan ke nya, Kaban Kunsil Nengeri Adun Bukit Semuja, John Ilus, mantaika pengaga ati iya ngagai Perintah Sarawak laban bejalaika polisi ke inklusif. Sebedau tu maya 9 Oktober, chek ari Unifor penyampau 100,000 ringgit udah diserahka dikena ngemanahka tikas Gerija Saint Agape Kampung Merakai. Kira-kira 43 Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, nyengkaum Serakup Kunsil Negeri Dun Kakus, nerima chek MRP penyampau 1,063,000 ringgit. Ungkup nya dikena ngemansangka rumah panjai sereta meli barang kena berumah. Menteri Muda ba Opis Kepala Menteri Undang-Undang enggau Adat Bumiputera Sarawak, Datuk John Sikie Tayai nyemetak madahka, JKKK enggau tuai rumah ke udah nerima chek MRP mesti madah ngagai peranak di rumah panjai sida empu. Tu awakka ungkup nya ulih dikena enggau chara ke engkeman sereta ngemansangka rumah panjai. Laban lebuh maya udah nerima chek nya bala tuan rumah nadai mai madah ngagai bala rayat. Nyadi utai ke dipinta aku ngagai bala kita, sehari tu legi kita lebih 42 iku eh ke lebih 42 iku ke nerima chek ke 1,063,000 ke ka diterima aku legi. Nyadi pulai tu enggai enda madah enggau kita padah ngagai rayat rumah panjai kita. Ku iya madah agi, pengawa nyiri tuai rumah mesti dikemeratka lalu rayat dilalau milih tuai rumah ke beintegriti, lurus sereta bejalaika tanggungpengawa enggau manah. Kelimpah ari nya, iya nangkan bala sida ke benung ngentak rumah panjai baru semampai ngemeratka pengelikun sepemanjai pengawa nya dipejalaika. Manah kitai bejaga munyi ku jaku Melayu sediaka payung sebelum ujan. Nya ke perlu amat. Jalai ngarap ke bala kitai lebuh maya kitai ke berumah keselamatan rumah mesti diadu ke kita menama manah. Nyin bala ke udah ari ke bisi datai ari nyin bisi ke belah bala ke rumah ipar lama ke nyin bisi enggau datai kitu ke rumah Charlie. Nyadi mayuh bala kitai ke benung berumah. Jalai adu ke rumah panjai kita nitih atur ke baru keselamatan enda tau enda. Nyadi kebuah ku ke beketu laban ke dudi hari ila kitai tu ka ngaga insurans rumah panjai kitai. Laban kami lebih ke kitai ke ba GPS ba Parti Dayak tu kemari ba Parti Rakyat ke Parti Dayak kami udah bisi ngangau ke sida insurans lalu meri penerang ngagai bala kami. Beduduk enggau nya, iya ngarapka bantu ditambahka perintah nengeri enggau perintah besai laban mayuh orang ngentak rumah panjai baru diatu. Iya mansutka jaku nya ba Pengerami Pemimpin Bersama Rakyat di Tatau maya Hari Lima. Berita bukai. Raban Gerakan Am PGA Sarawak ngetan siku lelaki menua tu lebuh nguji mai tama dua iku penatai menua luar nadai pemendar parti nengah palan ICQS Tebedu maya Hari Lima. Ko Komander Raban Gerakan Am PGA Briged Sarawak SAC Mancha Atta, lelaki nya ditangkap lebuh iya ditemu mai dua iku lelaki peranak Indonesia nepan kerita urung pukul 11 malam. Ku iya madah agi, pengawa meresa nya tetemu ke kededua lelaki nya nadai ngembuan sebarang dokumen pemindah ke ditetapka lebuh tama ke negeri tu. Ketetiga iku suspek nya enggau kerita ke ditepan dianjung ngagai Balai Polis Tebedu ngambika ditasat silik. Kelimpah ari nya, tiga iku lelaki peranak Indonesia bukai diburu pansut pengudah nguji deka tama ke negeri tu nadai dokumen ke sah lebuh nengah jalai chit di garis entara menua Sarawak-Kalimantan. Pengaji di menua tu dilalau ngambika seruran bejejaga lebuh bisi sekeda syarikat peribit nguji deka meri servis peresa COVID-19. Presiden Gerempung Perubat Malaysia, MMA, Profesor Datuk Doktor Subramaniam Muniandy madahka, pengawa serikat peribit ke ukai datai ari sektor pengerai nya ditemu nagit raban lutur GP ke benung gawa ngelaban COVID-19 lalu sida ngansak orang bukai nerima rega pemadu murah tebal agi dalam servis profesional ke diberi. Ku iya madah, nya ketegal deka ngulihka diskaun lebih besai ari pengaji. Subramaniam madahka enti sema servis profesional lutur enda dibayar setipak enggau kereja, Nya enda ulih mayar ungkus peresa seraya nyeruga kualiti pengawa perubat. Taja pia, iya nyemetak madahka ungkup peresa rapid test kit RTK antigen nya semina ulih dipejalaika pemesai perubat profesional ke chukup latih nitihka garis lalau nagang penyakit berampit Opis Menteri Pengerai Malaysia, KKM. Kelimpah ari nya, ungkup pekereja menua luar ke deka bejalaika peresa, diatu bisi 626 buah klinik panel Perkeso endur sida nganjung diri. Sida mega diperansang ngelawa laman web www.psp.perkeso.gov.my. Naka tu aja dulu berita Iban jam 4 lemai. Terus begulai enggau kami ba TVS. Aku Jessica Chung madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.